Hai guys, ini aku lagi di tempat bakso yang sangat terkenal banget loh guys. Jadi tempat baksonya itu bakso presiden, bekas bakso Malang. Nah ini tuh guys pernah didatangin sama pemain bola sama Jokowi guys. Jadi kita di kereta, nggak apa-apa guys, nggak perlu bahaya. Soalnya keretanya pasti kalau kita dijual kelewat. Habis itu guys, kalau kita mau makan kita pesan aja. Oke. Mereka itu ngomong itu pakai bahasa Malang. Terima kasih.